Iglesia del Bosque. Queremos saludarlos y darles las gracias, especialmente agradecer a Dios porque nos ha permitido un refrigerio espiritual durante estos 10 días de oración, donde aprendimos muchas cosas del Espíritu Santo y que sabemos que Él está muy interesado en ayudarnos en nuestra vida espiritual. Así que aprovechemos todos los consejos, todas las enseñanzas de esta semana, y quería también agradecer a todos los hermanos que gentilmente acompañaron a este grupo de jóvenes que estuvieron liderando estos 10 días de oración. Dios les bendiga y sigan ayudando a estos jóvenes, oren por ellos porque la verdad los vi muy comprometidos con esta labor. Bueno, la semana de oración que tuvimos durante todos estos días fue muy enriquecedora porque pudimos hablar sobre el Espíritu Santo,
y así aprendemos muchos temas y agradezco al Señor de que cada uno de los hermanos pudieron venir. Hubo un buen número de hermanos y eso fue muy enriquecedor para los que pudieron coordinar el programa, así que esta semana fue una semana muy linda, hubo, como dijo Constanza, una buena asistencia. Varios jóvenes apoyaron el programa, habían hermanos dispuestos a predicar también y eso también fue muy enriquecedor y muy lindo. Así que espero también a los hermanos que les haya gustado y también les haya servido a su vida espiritual. Hoy es el tiempo de buscar más a Dios, de caer de rodillas y pedir más poder, permitir que el Señor pueda entonces actuar, produciendo milagros.